Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang None, Encang Cinya Babe, Aye Muat Lenong, Aye Babe Haji Buhori. Aye mengundang Abang None Encang Cinya Babe datang lagi ke perkampungan budaya Betawi Setu Babakan. Ingat, pada tanggal 27 Oktober 2019. Ada apaan, kemarin habis ngundang, sekarang lu ngundang lagi. Ini lain lagi, Bang Haji, urusannya. Nah, apaan? Acaranya, Nah. acaranya Kombet. Apa itu kombet? Komedi Betawi. Pokoknya mantep, Bang Haji. Kapan? Hari Minggu? Hari Minggu tanggal 27. Pokoknya Bang Haji ajak keluarga semuanya deh. Ya. Bayar kagak? Gratis. Oh, gratis. Iya. Wah, kalau gitu gua ajak tetangga gua semua. Iya. Biar pada tahu, biar pada ketawa. Bener. Nah, Abang None Cancingnya Babe, ayo tunggu ya di Setu Babakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.